Nay, Oy, dong. murag nakamatikod ko na ba? Unsa yung gibuhat diri nga naginusara man ka? Naglingkod-lingkod lang ko diri dong. Mo Ay ba? man diri dong kay. Mingaw man. Ngano day dong? Kuha na ba? Nanto kay pangutana ba? Unsa man na dong? Kana daw taon nga matinabangon na ba? Tinuod ng kanang gwapa na sila sa panglantaw sa mga tao nay. Ay, sasakto kay kadong oy. Abi ni mo dong, sultian ta ka. Lingkod diri dong, lingkod. Ana mo dong. Abi ni mo dong. Kung maayon ko sa mga isikataw, unya ka mao ka mo dala po nila, takang kay kag amigo ug amiga. Unya isa pa, labi nag mapausanon ka sa mga isikataw. Ha? Nindot kay na. Kay ngano? Lako kay kag punto sa Ginoo na. Sa ato pa nay, naka ana nay nga batasan. Anak ako ana, oy. Ano wala? Ay nay, nanto ko ito istorya nimo ba? Oh, Kanang pwede ko magpatabang nimo na yun. tabang? Oh, Unsa di mo ipatabang sa kodong? kanang akong utang na ba pabayaran ta nako nay. Ha? Imong utang? Oh, Amo na ni Ron. Ning ani kay ko din he. Kay nagpalayok po ko sa akong utang. Ni ari po nung ka magpatabang sa imong utang. Ambot lang nimo. grabe. Suko man dayon.